Jæja, sæll og blessaður. Núna eru öryggisdagar. Já, við erum með hvað datt í huga bjóðu upp á öryggisvörur í Líflandi núna frá 23. til 1. nóvember og þar sem nú skammdegi núna og langar okkur til þess að brýna fyrir fólki að nota endurskin og allt sem tilheyrir öryggi varðandi bæði hesta og menn og hunda og við erum með endurskin á sem sagt hjálma og ístöð og á hestin við erum með endurskin á knapana öryggisvestin múla með endurskinni öryggisnet í bílinn til dæmis fyrir hundin svo að hann fari nú ekki framsætið og svo náttúrulega erum við með hjálmana líka og þetta datt okkur í huga að bjóða 15% afslátt fram til 1. nóvember Já, sem sagt út þennan mánuð. Út þennan mánuð sem sagt. Og ég held að veit ekki af því að brýna fólk bara fyrir þessum atriðum. Við erum alltaf að leita öryggi og væri gaman ef að fólk myndi svona hugsa þessa hluti. Maður hefur sjálfur lent í því að vera nánast búin að keyra yfir hestamenn Já. Sem eru illa merktir og svart klæddir eins og við þekkjum öll. Já. En er hérna svolítið búið að taka inn, veistu það? Já, ég get ekki sé betur annað en að sé búið að taka bara töluvert inn, það náttúrulega allur gangur á því, það náttúrulega bæði tamningatrippi og sölu hugleðingar í fólki. En já, það bara töluverð hreyfing og lítum við bara björtum um á framtíðina með það. Finnst þér að, hérna, já, svona hestamennski sé á uppleið þrátt fyrir rifildi í stjórnum og annað? Er fólk að vesla? Já, fólk er að vesla og þetta líður vonandi hjá bara og vonandi náum við bara samstöð um framhaldi hjá okkur og komum bara sterk inn þegar við förum að taka flest inn í desember. Já. Verðum bara klár. Verður eitthvað gerast hennum jólin? Eitthvað stemning á útsölu vörum eða góð tilboð? Já, við erum náttúrulega með þeir sívinsala kvennakvöld, verðum við með í nóvember, lok nóvember og svo byrja náttúrulega bara jólin upp úr mánaðamótunum og að sjálfsögur verðum við með bara góð jóla tilboð og nýjar vörur á leið í hús og Mountain Horse að koma og samt fleiru. Já. Þannig að það er bara, nú er bara bjart framundan. Og hverju verður svona jólasveinn að kynna hjá okkur núna? Sigurbjörn og Viðar og... Já, ætli það verður... Þeir koma á fjallanum? Já, það er svona kannski eftir að fara betur yfir það en ég held að... Ég hugsa að það verði styrta knapanir okkar. Já. Hvað er svona... Hafa þeir verið að kynna aðla hnakka eða eitthvað svona reiðkennslu tengt? Já, reiðkennslu tengt, já, og bara aðstoð við kaup hjá fólki. Já. Varandi þessi vandar, bara allsliða kunnátt að þeirra notu náttúrulega til þess að reyna að leiðbeina viðskipta við núna. Þannig að það hefur kannski virkað á þennan hest að kaupa þetta og þá svona leiðar þeir áfram? Já, leiðar þeir áfram og benda þeir á hvað þú þart og hvað þú þart ekki og hvað var ég hent út og annars slíkt. Þannig að það er allavega mikið af okkar kunnum þiggja svoleiðis aðstoð og veitir ekkit af. Við erum að reyna að nýta þessa reynslubolta. Gótt mál. En núna er það öryggi? Nú er það öryggi á oddinn. Öryggi á oddinn. 15% afsláttur. Já. Allt klárt. Heiðu, takk fyrir. Takk fyrir.